Kataia n tuangai bwa ko bon tuai naba man toma naba te manging naba teutana imwin naba te tai anne. Ao n aron are I tia n taekinna nako, ngai bon akea ngkai e aera arei, I tia ni manga toma. Ao angin te tai, I a tibwaia ma Nei Rakera n taai aika nako, ngkana iai au kanganga. An tuai ngke Rakera, ke? Ai bon ti ngai naba ma au moi mangi, N na moi mangi, I bon noria Nei Rakera. Ngkai Nei Rakera ngkai, ai temanna i rarikiu, ngaia tiaki ti kaain abau. Bwa ai raou naba n tibwa au iango, ke? E nga iango aika raraoi, e nga iango aika aera, a buaka. Ti kaain aera, ni katomai, ni kataia n aera, ni karaoi bwa ana ra, ana nakoraoi. N rokon naba aio, I aki kona n aera arei, I aki kona ni burimaunia nanom n tuangko bwa ko na kakaka te mangi, ke? E na bon riai nako mai kabitoin nanom. Bwa akea temanna ae kona ni bitiko bwa ko na kakaka te mangi. Ke ae kona n tuangko bwa ko na kakaka te mangi. Bon bwanaan nanom ae na tuangko bwa ko na riai ni kakaka te mangi. Nao, ko ataia ngke ko taekina am kanganga ma am boss. Ao ti tabo ma bon kuri naba, ti tabo ma au kanganga ma au boss. Ko ata au boss anuana ni kabane, e bon anaa raoi anuan tamau. N tabetai, kanga e a reke ae kanga e aki taningau irouna, I aun bwa, ko ataia n tabetai kanga ana babaire ake e karaoi, ti tabo ma e kakia taningau ke. Ao n tabetai akanne N na tiringa. E bon koaua. E mamanging naba tamam? Eng. E rangi ni manging tamau. E katoa tai. Ao n taai nako, e aki toki ni babatiboa tinau. Ko aki onimakina buum, Iorim? Ko aki onimakina buum? Ngaia naba n taai akei te Iorim ke, aron ae bon tera, tao te mamangi naba ngai, ao iai naba nanou n tao n aera, ni koukou iroun Nei Rakera. Ngai n taai akekei, I katarori marenan bwa, ao I kakioi te nanaine, ao n tai are tao e moan te aine are tauraoi n aera, ni kauniki n te tai anne. E a bo naba tii n tain te kauniki. Ao arou aika bubuaka aikai ke tao arou ni kameaka aikai. Ngaia I taku ngkanne bwa ai manga bon aron naba te Nei Rakera. I kunea bwa bon akea ana kaeroa Nei Rakera, ma bon ti buren au iango ngai, bwa ngai I bon te tia bure ngai, bwa bon te kameaka ngai. Ngai tiaki ngai arou ngai anne. I aki kakiriwin akaka. Ma I bon aki ataia bwa tera raoi, tao tera raoi, e kanga n reke anuau ae kakinai. Ma te bwai I ataia, ti irou ngai ti tabo mai kaain abau, kanga ti tabo mai te bwai ae kakaraoia i tinaniku. Kanga irou tao ngkana I noria, tao iai te mwaane ae e kakaraobure ma ngaia. Ao n tabetai, e manga oki rikaaki nakon au auti. Ao I kataia ni kakaranna bwa tao bon iai te mwaane ae roroko ke akea. Ao bon arona anne? I aki ataia. I aki ataia. Akea te bwai ae I ataia. Ma te bwai ae ti ataia bwa ti tabo man au iango kanga ai bon irou i nanou. Kanga irou tao iai te bwai ae kakaraoia kaain abau I a kuua ae I aki nonoria. Ao ngke kam moan iein, e bon roko n ataei iroum ke e aki? Eng. Ma iai te bwai ae e rangi n tatabeia ngai iai au iango, e aki rarau iai nanou. Ao ngaia n tabetai ngkana I bane n iangoia aroarou ma ngaia, ao ti tabo ma kanga kakamaraka, kanga kakamaraka nanou. Ao n tabetai kanga e kakarekei ana bure iai. Ao ibukin aio, ao n tabetai I tangiria bwa N na kamarakia. I tangiria bwa tao N na iraanna, tao N na batiboia ke N na iraanna. Aio au anga ni katuaea. Ao iroum, e bon raoiroi man eti are ko raoi anne nakoina? Ko mamaroroakin am kanganga ikanne ma tabeman riki ke ko aki? Nakon antai? Nakon kaain abam, ke tao tabeman riki. I aki. Kaain abau a kataia ni maroroakinna ngke ti moan iein. Tao ngkekei tao I ongo. Ma imwina riki ngke ti a tekateka riki ni maan, kanga ti tebo ma I a rawa ni kan ongo. Kanga irou ngai kanga I bon akea bonganana, akea au kanganga iai. Ti tebo kanga e a ririki bwa marakin nanou au kanganga iai. Ao ngkana I tabe n iangoa au namakin ke uniu aikei, ti tebo ma I a rawa n ongo. I a rawa. Noria Iorim, tiaki ti ngke ko rinanon tera te kanganga aio ke. Iai aika a tia naba n aera arei. Iai aika a tia, iai Iai te tama, iai te katekiti ke tao te mitinare ke antai riki aika kaain te counseling services ke, aika tauraoi n aera, n anga te ibuobuoki ke tao te maroro i aon kanga aikai. Tai taku bwa ti ngke i aon tera ae ko rinanona ngkai te kanga aikai. Iai aika tia naba n rinano, ao iai naba taian taabo aika a na tauraoi n aera arei, ni buoka ma am kanga aikai. Tai maaku nakoia, ao ko tauraoi n aera arei, n anga buokam, ke? Tiaki ti ngke n am kanganga. Ma e bon rang kabwaibwainrang. Akea ngai temanna ae I kona n taekina taekakin bwaai aikai. N na taekina nakoina antai? Bwaai aikai ni kabane I tia ni karaoi, bwaai aika buakaka. Akea te bwai ae N na kona n taekinna nakon temanna. Te Iorim, e raoiroi ae ko aera arei, ngkana arona bwa tao ko mwenga buakan tibwa am iango ma te Nei Ana. Ao tai tiku n am kanganga n ti ngke, ke? Kataia bon taanako te kanganga, tibwa, kanga temanna ae ko na tibwaia nakoina bwa ko aonga n aera ni bebete man marenako man am kanganga ikanne. Ao tai taua iroum ti ngke. Iorim, e tangiriko buum. Ma te bwai ae mwenga buaka iai, anuam ma aroarom ni mamangia. Ke anuam ae ko karaoi nakoina, e rang koro n reke bwa ana kanganga. E kunea aron am waaki ni mamangi, aron anuam ni koko, ke? Bwa ai boni mwenga buakana teuana. E aonga n teimaan iein. Ao I taku bwa ko raoiroi raoi n iangoa aio. E raoiroi ae ko iangoa aron te bitaki bwa e aonga n aekam, e teimaan iein. Akea temanna ae kona ni bitiko ke n tuangko bwa ko na kakatemangi. Ngke ko na bon raoiroi ni karaoa te bitaki bwa e aonga n teimaan iein. Iorim, ko na tai raraoma iroun Nei Ana ma ataei. A rangi n tararuaaki raoi ao akea aia kanganga. Iorim, e rangi n rarabwa te maroro. Ao tao N nang bon tei, N nang nako moa. Ma ti manga boni kakaitibo, ke? E tau, ti a bo moa. William.